Nyob zoo os cov me phooj ywg hab cov nam cov txiv txhua leej txhua tus saum huab saum cua no na. Vam hab caj sab tas nej tseem ntsib kev noj qab nyob zoo ua lub neej tshav ntuj luag cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no ces Maiv Vaj ob nam tub moog saib neej tsaa, wb tuaj txug tom ib ntog kev ces wb ho su ntawm no ib nyuag chim, wb ho noj ib qho su rau wb mam li moog. Noj su nram no, nram no yog kuv tus me nyuam ntxhais os. Wb ob leeg tuaj, wb tuaj txug ntawm no ces twb taab su dua lawm. Wb yuav noj ib qho su rau wb mam li moog. Cov me phooj ywg hab cov nam cov txiv txhua leej txhua tus, tshav ntuj kub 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 yog nkaus dab qhov tsi li na. Wb tuaj txug ntawm tsob xyoob no ces wb ho su ib plag, wb mam li moog es nej cov nam cov txiv cov kwv tij phooj ywg viv ncaus txhua tus ho nrug Maiv Vaj moog saib Maiv Vaj cov neej tsaa, tsis moog saib ib tug dhau ib tug na cov phooj ywg. Wb tuaj tuaj tag kis no puas lawm ntxuv lawm tab sis wb tuaj ib hnub tav no deb deb kawg li os cov me phooj ywg. Huab tej laj ntawm no ces pib txhawv zuj zus, ib yam pib pib lawm hab os. Pob kws ces los kuj sav ib yam, laj los kuj txhawv tshaws ib yam pib pib no hab. Tag kis no wb tuaj ces wb maj maj ces wb kuj tsis thaij thaum wb sawv kev, wb tuaj tuaj txug ib ntog kev tav su dua ces wb mam li thaij ib nyuag plag ntawm tus wb su wb yuav noj su hab. Wb tuaj txug pem kuv txiv puab lub zog es wb mam li thaij ib nyuag qho ntawm no rau nej saib xwb os cov me phooj ywg hab cov nam cov txiv txhua leej txhua tus. Tuaj txug lub teb lub chaw thaum ib txwm yug nyob lawm tag lauj. Kuv txiv puab lub zog ces nyob ntawm no, wb yuav ncaim txoj kev no tso tom hauv lawm. Kuv txiv ho nyob tom hauv no. Ntawm no ces yog ib lub tsev kawm. Teb chaws zoo li no xwb os. Thaum ub peb tseem nyob ces tej no twb tsis tau muaj kev tshiab os, tsuas yog ib txoj kev yau yau es moog puas tau xwb. Tuaj txug kuv txiv lauj, kuv txiv tseem taab tom khuv khuv rab rag kws tsuav zaub npuas no na. Lub caav tsuav zaub npuas rab rag kws nyob hauv lub caav tsuav zaub npuas, nws ho nkhaus lawm lossis yog tsis ntse nkhaus lawm na. Nkhaus ces kuv txiv tseem taab tom khu. Kuv txiv twb laug laug li no lawm os cov me phooj ywg hab cov nam cov txiv, cov viv ncaus txhua tug lawm. Kuv nam ces kuv nam twb dua toj lawm thaum twg lawm. Tshuav kuv txiv na, kuv txiv laug laug li no. Es kuv lam muab yeeg ib qho tseg tau saib os cov me phooj ywg. Txawm mej tsis xaav saib los txhob xaav li caag na. Kuv txiv twb los laus es plaub hau dawb taag lawm tab sis mas kuv txiv ho yog ib tug neeg tsis muaj mob kag li ces kuv txiv yeej nquag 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 kws yeej nyob tsis tau ib nyuag chim li. Nws yeej tsis ua qhov no los yuav ua qhov tod, tsis ua qhov tod los yuav ua qhov tid. Nws yeej nyob tsis tau, nws laus laus lawm los nws yeej nquag nquag kawg. Tsis kov yaam ub los yuav kov yaam no li na. Nws laus laus lawm tab sis nws tsis muaj mob pes tsawg ces nws tseem khov khov kawg li hab os. Cov me phooj ywg hab cov nam cov txiv txhua leej txhua tus, kuv muab yees li no es lwm hnub tau saib. Kuv thaum ub ces yus tsis muaj foom es yees tsis tau kuv nam ib qho tseg li. Tam sim no yus ho muaj foom ces xav ntas ces muab kuv txiv yees ib qho tseg lwm hnub tau saib. Ob tug me nyuam ntawm no ces yog kuv tus tais laug, kuv tus ntxhais hlub ob tug me nyuam no. Tus nyob nrog lub tsheb cav no ces yog kuv tug. Kuv coj tus me nyuam ntxhais tuaj xwb os, tus me nyuam tub ces nws tsis khoom es nws tuaj tsis tau. Tus me nyuam ntxhais hab kuv tuaj xwb os. Ib xyoo ntuj ze es li rov qab tuaj txug kuv nam kuv txiv. Deb li deb, yus ncu ncu los yus xav tas tav twg li mus tau. Thaum yus lug lug tsev los yus xav tas tav twg mam li lug txug tsev. Deb li deb li os me phooj ywg. Txhua tas nej cov kwv tij phooj ywg mej tsis xav saib los txhob xav li cas nawb, kuv yuav muab kuv txiv yees rau hauv no lwm hnub tau saib xwb. Tsis xav saib los txhob xav li cas cov me phooj ywg, ho yog mej xav saib los mej ho caum caum Maiv Vaaj mus txug tom neej tsaa es Maiv Vaaj ho yees qhov ub qhov no mus saib tug ub tug no. Maiv Vaaj tej neej tsaa ib tug rau ib tug kom mej tau saib nawb cov me phooj ywg. Deb deb hab twb tsis muaj sij hawm es mus ncig tsis txhua los ntshe twb yuav txug caij mus tsev lawm lauj. Yuav kom zoo yug sab mas yuav yug nyob ntev ntev es yug ncig txhua txhua ib tug rau ib tug es mam li lug tsev os cov me phooj ywg. No ces yog kuv tus tais laug na, kuv nam hab kuv txiv tus me nyuam hlub kawg nkaus. Kuv tus tais laug, kuv tus nam laug, kuv tus nam laug ces twb laug laug li no lawm. Nyob deb deb ces lam muab yees li no es mus tsev ncu ncu ces tau saib xwb os cov me phooj ywg. Ho pum tus duab xwb es hais tsis tau lus es lam muab yees li no. Thaum twg yus ncu ncu ces yus tau saib os. Kuv tus nam laug tus ntxhais yog tus sawv ib sab ntawm no. Kuv tsis muaj nam ces kuv mus muab kuv nam laug ua nam xwb. Muab kuv nam laug ua nam hab, kuv nam laug los kuj hlub hlub kuv kawg li hab ces Nov dheev tas kuv tuaj txog tej ob kuv txiv puab xwb ho ces nws tuaj tuaj lawm. Nws tuaj tuaj saib kuv lawm os. Kuv nam laus ces yog kuv txiv thiab kuv nam tus me nyuam hlub hlo, ces ho muaj peb tug dab laug nyob hauv nruab nrab tag ces mam li rov qab muaj peb peb leej viv ncaus nyob tom qab no. Tus hlub kuv kawg ces nws ho mus yuav yawg rau ib qho, tsis nyob ntawm kuv txiv puab lub zos no es nws tsis tuaj hab. Ho kuv ces ho yog tus nruab nrab, tshuav ib tug nam hluas yau kuv tom qab, es kuv ces tuaj yog cov tom qab no ua lawm. Yog tas lub teb lub chaw zoo ib yam li no es tej nom tswv lawv tsis pub yug ntau ntau, tas dej aj tsawg tsawg es tsis pub yug ntau ntau no ces ntshai twb tsis muaj yug li lawm os cov me phooj ywg. Tab sis mas thaum ub ces teb chaws tseem txom txom nyem xwb ces kuj yug yug ob peb leeg ob peb leeg ces yug tau peb cov tseem yau yau no nyob tom qab no ua na. Ntawm no yog hauv tsev es kuv txiv cheb tsev es kuv los thaij. Kuv txiv puab ces nyob txom txom nyem li no xwb os. Tseem nyob tob tob sab kawg txom txom nyem.